Добрый день. Сейчас я вам спою нашу родимую коми песню про этих уток, которые у меня сзади на экране. По-русски гагара, чёрнозобая гагара. Эти утки прилетают к нам весной. А по-коми гӧгӧра. Гӧгӧра. Очень уж красивые. Когда-то весной, давно уже, на лодке поднялся там с ружьём. В шалаше около залива, разлива там сидел, лежал, смотрел всю ночь на эту пару. Не на эту, конечно, а другую. Любовался. А утром не выдержал и пристрелил одну из них, вот который чуть сзади там. Ой, красивые они были. Что ж, охотник есть охотник. Привёз домой, сделал чучело, ошкурил. Долго у меня было это. Конечно, жалко было, но ничего не поделаешь. Ну, сейчас я вам спою про эту утку, про гӧгӧру, по-коми. Слушайте. Вӧрпу йылысь викна гера, рытыс югыд веньлӧ лоӧды. Куръя вомысь мича-мича гӧгӧра. Эз на эжры сайысь дзикӧдз пыр. Куръя вомысь мича-мича гӧгӧра. Эз на эжры сайысь дзикӧдз пыр. А кура сійӧ дыр на уялас. Мясик васӧ енэж ланьыс кой. А бура дыр на кодзувъяссӧ сюялас. Бордъяс улас небыд гожся вой. Бура дыр на кодзувъяссӧ сюялас. Бордъяс улас небыд гожся вой. Бура дыр на мамӧй кисьталас. Ӧшинь улысь дзоридзьяс да мый. Кодлы нэмӧ, кодлы нэмӧ висьтала. Мыйла мича уткасӧ ог кый. Кодлы нэмӧ, кодлы нэмӧ висьтала. Мыйла мича уткасӧ ог кый. Вӧрпу йылысь викна гера. А рытыс югыд Дзик пырӧ куръя вомысь, мича, мича гӧгӧра. Зына эжӧрсайысь дзик пырӧ. Куръя вомысь мича, мича гӧгӧра. Зына эжӧрсайысь дзик пырӧ.